May mga orasyon na. Ada ni Norma. Ay! Si Kamagayam Aladdin. Wine! At dati anak ko. Ay, anya ngay day ta imut mau baro. Ay, kwa. Lima siopaw. Ken may sa abigawa pansit. Ay na! Ay, nagkibasain. Anya, siupaw day tangay. Asado wano bula-bula. Asado, nana. Ay, wow! Mayat nga raw da. Paboritong day ta barag. Malalala, sumrekan. Day nakayaban day anak ko. Wine. Uray, di mo ni katay ta chinilas mo. Ha? Isarap mulatan baraw. Norma, agsukat ka. Taada ni Aladdin. Umay nakamanin pa siya rin. Ha? Mayat mo tibadok na lang. Agsukatak pa lang ngaya. Uwan agpado ka, iti sleeveless. Kuntay medyo nakiting ti pantalon mo. Tapno, masisirap dita kinapudaw mo, anak ko. Aday takay manon. Ngamne, di mo pala aklunan, wine. Bayab nga agaram lata. Pang subukam, no talaga mo ila na pudnukin ka. Wine. Anya? Alan, Norma. Aklunan na kun Pangaasim. Ay ayatan ka unay. Sigurado ka. Ay ayatan na ka di talaga, Aladdin. Uwan nga ron. Alan, aklunan na kun. Ay kwa. Jack pa'y mo nakasagana ang makinobyo. Ay na, bumakit kan abalasang Norma. Magpakpakipok ka pa'y laang, aklunan nakit din. Amukmut lang ada pa nagayat mo kanyak. San aya? Kwa. Tingitingak pa anay bagtirik na ka, Kanong tupay ngay. Mapmapahanin taldaw. Tapno makapagkasarta ko man. Wan, agkasartan tumatlaang. Ngam saan pa nga itaa? Tadi ka pa'y mga rod inaklon. Aganos ka takasta talaga ti agaram. No di ka makaanos, di sumapol ka niti sa bali nga aramam. Ay saan? Sikati love ko, Norma. Sikati kayat ko nga asawaan. No kasta nga rod, aganos ka tane, jak pa'y mga min makadesisyon. Narigat nga min tagdardarasudo sa mga deng. Iso pasensya kan Aladdin no di ka pa'y lamaaklon itawan. Sige nga rod. Agaano sak. Basta di nakto ko mga rod pa ayan Wan, pang-asim. Manungay tintid ni Aladdin kan ka akwarta. Ni, awam matintad na akwarta nanang, adaya. Na, kunak man no kwarta jayaw awat na itaykin ka. Saan? Tissue brown. Pagpunas ko kano itilingat ko. Na, ay kita tamang matinagtirik namken ko Parigatem pa'y iti husto. Tapno regalwan na ka. Tano aklo na madagaw, sayawanin agsardengan nga agregalo ken ka anak ko. Ha? Sa mula agregalo ti lalaki kay no ararmon na pailaang ti balasag. Ngam no nagasawa danton, awan laam mo kaon. Pagan ano da ngay ti mang regalo ken ka no asawa da kan. Isuadi mo pala aklunod ni Aladdin. Why? Tapno agregalo latakin ka, anak ko. Ne, at damain sangpit mo anak kabigao apansik, anak to. Wan tatang, hindi yukot yan day Ta irigalo kin ni Norma day At ta inlasin ko ako kayo jalamisaan. Kinalubak. Nakaado kan iti regalo kin Norma. Awan sama namnamam kin kuhan anak to. Adda tatang, agpakpakipo lang dayjay. Mariknak, kayat nak dayjay. Madlaw mo met iti babae, no tarik nanakin ka no awan. Sa bagay magkindi Numnay, kita tama nga no agbambanog ka lang mat anak ka. Sayang tigastos no ko Saan tatang? Asawaik to ni Norma. May mga orasyon na inyang. Pasyarak man ni Norma.
Ah, hey, si kamu gayam Aladin. Ala, sumrek ka barok. Da, awan sa mo, bi mo ita barok. Ah, uwan na. Ta awisik ko man ni Norma amangan iterwar no madamdama. Aya. Agtugaw ka. Baraw, mabalinti sumurod. Uwan na. Mabalin. Sige. Talo tayo amapan mga ni Tirwar, nana. Sige. Mabit lang nga ron tagpilisak, wan. Oray ta nagdigusak idi agsapan. Mabit lang. Ayabak pa'y gayam ti anak ka, wan. Nalipatak mitain. Masadutak kumarumwar nanang. Masadot nga. Kakaisuna nga adagi libre. Laki day, nagpulis kan. Agur-uray ni Aladin, di salas. Awan no, ingkapay kasarsarita piin. Sa kanto agpulis intong madamdama. Apay no da kayon tirumwar. Masadutak ka talaga. Agbinulanak ngamin. Nagloko kan. Apay, siya kaya ti ararmon ni Aladin. Kasi kamay. Naimbag no kayat na ti agilibre, no awang ka. Kaya't na siguro tamabain ka da kayo, nanay. Ay saan? Basta talo tayo arumwar, Norma. Mabiit tayo laang, mate. Lala. Intay lamangan. At iti pagpilyan iti makana na. Agpili kayo iti gat yaw. Excuse me. Orderon nyo amin akayat yu akanan. Ay, nakapilya kita yun, Barok. Anya ti order yun, nana? Daytoy man kanyak, Barok. Daytoy pa'y. Sige, nana. Sige nga, Norma. Anyat kahit mo kanan. Daytoy latan, Aladin. Sige. Ay, daytoy pa'y gayam kanyak, Barok. Tapno, ada pang dessert ko ako nada. Sige, nana. Mabit lang, ha? Taayabak ti waiter. Nanang, nagadumot siya in order yun, ngay. Maibos niyo dagi jay. Ay, i-take out ko, nujak maibaws. Abay, kapaw. Wala ni nanang, di kay lagbain. Order nyo amin na kayat yaw kung nanangaraw. Di ka di agkapoy-kapaw si ka, Norma. Kakaisuna libre. Aladin, Barok. Madamag kumanlaeng manumo nga iti sweldom iti panagmik-mekaniko. Dakil siguruan niya. Saan man, nana? Eksakto lang. Ay, wala nga, matlays. Adda permanente nga trabaho, Barok. Kaya't kaunay para kan ni Norma nga may nagagat ka na kaw. Nasingpay kan saan ka pa'y anaimaw. Agyaman nga rod, nana. Basta anusam nga armen jay anak ko awan. Tapat tsak. Kayat nakaday jay. Agpakpakipot laday jay kay. Amumutan ti babalasang nukwa. Agpakipot da. Wen, ngam kasla matuo ka nakman minsan. Nagbayag nga klonen nak. Bayab ta turugak taw, Barok. Ibaga ka di na ipaybayag ti panangaklon na kin ka. Alaman nga rod, nana. Aywan. Mabalinti umutang, Barok. Manuti utangan nyo, nana. Ay kwa. Uray 5,000 kuma. No ada. Tano kwa, kasaritak no madamdaman ni Norma. Aklonan na kan intong bigat. Ha? Ay sos, Barok. Kabuteng naktianakaw. Nuan niya ti ibagak tungpalin na adagaws. Adda ka day maipautang mo kanyak, Barok. Awan kwartak dito'y, nana. Adda ije balay. Umaya ka jay balayo, Barok. Asidig mo laang. Ha? Sige nga ron, nana. Agpakadak lang kin ni Norma.
Nay, handa ka ba dito'y balay Marek? Apat, anya gagara? Ay, ewan. Adalaw may kubuludan. Bumuludak man iti dagaw ken Aladin nga anak mo. Ha? Apay, pagusaram iti dagom ay Mare. Ay kapag dait ko anya pa ingay ko ma. Ha? Nagadayumot ti umay mo pagbuludan iti dagoman. Asidag, pare. Manula ang minutaws. Nagasidag. Papanan nyo, nanang. Maluman Agawawis ni Romana. Nadakano papanan may. Ay sus, di kay man makikuykuyog ka ni Nana Romana. Tanabisyo dayjay. Amang ano isungsung na kayo. Ay na, sana problema day tabisyo. Tabakbakitan kami. Ipapasmin ati aginjaw. Tama nula atawadan ti panagbiag may dito'y rabaw ti daga. Nanang, Kin maisa amu may ti limitasyon may. Sige, papa na ka. Amangan no marabianak man. Wano saan, makiturugak ton, ije balay da Romana. mano ti balon mo ditain yang. 5,000 Romana. Mayat nga raw. Si kapay lati makamu itanya. Ta siyak tuno sumarnaw. Pangabaken ta day ta. Ag triple day ta numadamdam Ay, sa anak nga expert iti ay ayam yaw mare. Isuasikan ti mangidaban. Wen, awan problema iti day ta. Isilaang maray. Anya kamiten Romana. Kunam pangabakam jay kwartak impaabak mo ba? Ay, pasensya kan mare. Agmamalasak mutten. Italaang mata kastoy. Sigo da mga babakak no kwa. Asa na balita bumawi ta numaminsan. Awan kwartakon. Kumutang ka manun Sana balita na singpa mo dya sotor dya anak mo. Utang am kiti ti dakkel. Ta sigurado adin ang tumala pabayadan kun ka. Hindi nakisuraw. Tamok ter aramidag. Ay, agawit taman laagay. Sayang jay 5,000 kaw. Bumawi ta numaminsan, mare. Saan eh? Awan pa nagtalagkukin kan Romana. Ay, naimbag nga oras mo, Aladin. Ne, hindi kayo magayam, Nana. Sumrak kayo Ay, ijak sumrukan barok. Ibagak dito yung tigagarak. Ha? Anyat gagara yun, Nana? Akwa, panayunak ko matay utang ko kin ka. Pagpuunak ko itinegosyo. Aglako ak itiwagwag. Dua bultaw jagatangag. Iso 10,000 ti kasapulak nakaw. Ha? Pag-aasim ka di abaraw. Di ka madanagat. Taaklunan na kan jay anak kaw iti mapiit. Mabit lang nga ron, Nana. Sumrak kayo. Taurayan yung kwarta. Ay na, agyaman na kaladay na kong. Ay, talaga, naparabor ka anak ko. Kayat ka nga agbali naman lugang. Paglakwan nyo nga itiwagwag, nanang. Nagadumo na kita ginatang yu awagwagan. Padasik ti agon line ceiling ako nada. Nangalaan nyo nga itiinggatang yu kadagita. Kainutang ko Ay na. Hey, nagpipintas mo tindag ito'y natumpo ng awagwag. Oh, wow. Ayun. Wow, branded mat abadbado kan jacket dagita. Ay, nangina dagita no maila ko, nanang. Ay sayang da ito'y numaila ko. Kukwa akong dagito'y. Anya, di malugi kayo no kasta. Sa painutang yu tinggatang yu dita. Saan na balin makamuditan. Basta kukwak na gito yun na ba daw. No, at na dyak kurso nada, isuntaon tilakaw. Ay, sayang na gito'y numailakaw. Branded ko naman. Maudin da ito panagutang yung Nana. Tane, adun ti utang yaw. Wine, promise.
Jakon umutang ken ka baraw. Wine, ta usaron mi kininorma dyan na batay na og kasar kami. No aklunan nak ah. Ay wine, aklunan na ka dayjay. Siyak, ti makamaw. Nagbayag maangarod nga aklunan nak. Mabitayin baraw. Ibagak ta aklunan na kan. Kaya't nakajay anak ko, wala din. Norma, di may tadda panagayat mo kan ni Aladdin. Ha? Apay nga amuyo, nanang. Ay na, uray di mo ibaga, anak ko. Amo ka kurso na damit ni Aladdin. Oray asino mo siguro a babae. Talaga nga gusto kan kwa na. Ta, nasingpait kan nagagayt. Naparabor pa'y. Nanang. Iso nga akluno mo ni Aladdin, wine. Ha? Kunak man no kunayo ajak pay laklunan. Akluno mo. Kasi mo. Akluno mo. Ta, tulagan tayon ti kalay sayaw. Nagkasar kayo kidain. Kasano Norma? Aklunan na ko na. Hala. Wanan Aladdin. Oh, Ay ayatan kamat. agyaman nak Norma. Maragsa ka nak. Inayat nak matlaangan. Sigudan nga agayatakkan ka. Linaplap daklaang tibagik. Tamangan no ko na mga isi to getak. Oh. Kasano? Agkasartan? Si Kaman. No anya ti pangadeng mo di si kati masurot. Ay na, kamaudyanan na. Ang kalay sabay langin dagiti anak ta abalayan. Ay, huwin nga raw abalayan. Ay, naanos ni Aladdin na nangaram kan ni Norma. Ta, medyo nabayag nga inaram na. Uy na, ta nagpakipo mo iti husto ti anak mo abalayan. Sana pakipot ti kasjay. Inamiris na la na imbagtirig na na. Ha? Ay, uy, huwag ka di. Agaw ko lang abalayan. Kay kasanungay. Da kayo mo ti linalakyan. Iso gastos yo amin anya abalayan. Tanay, awanan kami. Awan may tulong may nga agin na. Iso nga anusan yun Uwing, talaga mo ang gastagay. Gastaws ti lalaki ti amin. Isu adi kay to ag gastaws inton kasar dagiti ubeng. Itatanalpasan ti kasarmi ni Norma nanang. Ipakitak da ito ka na kayo. Oh. Na. Hmm. Anya day taanot bok barok. Listahan lagi ti utang yo, nanang. Anya! Na! Kunak man no di mon pabayadan dagijay, ta inasawa mo ti anak ko. Saan anana? Awam mo tulagan tayo akasta. Basta timbagayo ide, umutang kayo. Iso pinautangan kayo. Nasurok a 50,000 pesos amin anal-alayo kanyak, nanang. Urnong ko dayjay iti mano atawin apa nagtrabaho kas mekaniko. Iso abayadan nyo. Tapno adda pangrugyan mikin ni Norma. Bukwa. No saan nagapo kanyak, di nakainaklaw ti anak ko. Dinurugak nga aklunan na ka. Pagyamanak ano kasta nanang, ngam no utang kat masapul abayadan. Awang ka di konsiderasyon mau. Katugangan akmitin na ka. Apay pabayadan pa'y laeng aya. Wala ata kwartak dayjay nanang. Pangrugyan mi kini Norma. Pag negosyo mi. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Tulungan nak amang singir kini nanang Norma. Tigayat na. Ilibre kong dayjagan ko na. San amabalin Kwa. Awan mo't kwarta ni nanang nga pagbayad na Aladdin. Diyak matbursaan nga agbayad kay. Uray ininot. Basta bayadan na. Uray linawas nga agbayad. Sige ate, ibagak to. Alang
pag tinulungan ta asingiran ni nanang. Pasensya kayo nanang ngambilin ni Aladin asingiran kayo kano. Ha? Anya mo da dyan nga asawam. Sigir nakpailaan. Apay, saan alibre da jay aya? Agasawa kayo mo tay. Kwarta na idi barupay laang dayjay nanang. Isu nga dakarbangan na nga agsingir. Ha? Diyak laim pagaro pa kas jay ti ukali ni Aladin. Kung na man lano nagsingpay. Sinamki din. Ha? Ay, saan Ay, ayatok na Aladin. Apay kumasinaak ngay. Kan may sa nagkasar kamin. Siya ti patsem, norma nakaw. Sinam ni Aladin no ko nagsinam. Lading itok. Ngam di kay mapatgan iti dayta. Nagkasar kamin iti asawak. Kan ay ayatok unay. Anya? Agbayad peki din. Tano di da kay ipabarangay. Urain inutan nyo abayadan. Nay, papanam kumaray. Hinak man makilabada, mare. Isupay titangdan ko, tapagbayad ko iti utang ko. Ha? Utang mo ken ni Aladin a manugang mau. Nuwain, Romana. Kunak man no libre dayjay. Apay pabayadan na pailaang. Huwag nga raw. Iswa masuro na kiti dayjay a lalaki. Kunak nga raw da sinan lang jay anak ko. Di na magkayat, maray. Na-inlove sa ni ti dayjay a lalaki. Ay kat siyempre, asawa na nga rudon. Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming nidan nakaamamo arupam? Ni Soto met, nubya naklang aruden, ngem kasla ka payla agar arum kanyak. Uray pa'y nga taagas sawat anton. Kaslar armen kan tulat ta. Ay ayatin ka nga na talaga. Ay ayaten ka met, Sotong. Okay, kasano nga rudan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan nagayan ayata. Kat uray kayat ka nga minan nga asawain. Ang mga numaagaw da kapaliti sa balikan niyak. Alangarod, makaamu ka, Soto. Dumanon kayo nga rudan, no kas tati kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina. Anya? Ay, nabiit kayo pala nagayan ayat. Ikasarmaon. Ay. Agpalabas ka pa imot ay, ti sumagmamano a bulan. Uno taway no isaw. Ay, unman ngagbaysa o soto anak ka. Baka lawas pa lang nga na nagkinaawatan niyaw. Agam amo kayo pa yan ang bag. Amon niyaw, ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Na ulim a babae. Na emma, na singped. Kasya, ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas kadag iti daduma di taawak wakirat. Tumaron tayon. Ay, anyat makunam lakay. Apay, makaas-asawa ka launa yun ay asutaw. Di mon malapdan. Basta kayat kong nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken kasutaw. Nakapimpintas nga may dilig itilangam. Anyamot kasta pa nagsasauyon tatang. Guwapo ak mo daw. Wine, ang napintas unay di nubiam. Kasya itilangan ni Rosana Roses, hindi kalaplap satan na. Isu nga raw da kayat kun nga ikasar, taama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaisu na akinayat nak. Isu nga sawa akon. Nagpintas mo di asawaan ni insan ko, nanti. Nakajakpat ni insan Soto Wen nga rod Ay wen, dumanon kami taon, inton bigat. Ada pagluganan amapan ijay lugar tinobya na. Sumurot ka, Belen. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man mo, ti lugar na pa kay kamangan ni insan ko. Nalanga raw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga agrubwat. Pumarbangon tayo ka naw.
Tangay kayaten dagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan abalayan. Ay, wen, aabalayan. Aganat mo't nga may na mga sawa to'y anak main. Basta daytoy ti unay ko, Soto, Barok, Tangay kayat mo nga asawaan ti anak ko. Sikan ti makamu ken kuana. Sikan takin kargo ken kuana. Ket sapay kuma, taya tamitag nanayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgek unay ni Sarina. Ikarik na. Jak to paldaangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiag to akasla reyna. Siyak ti agtrabaho para iti pamilyak. Agtalina ito lang iti balay ni Sarina. May kagyaman ak nga ron no kasta Barok. Ket no bilang di munton kayat tanak ko. Ket kayat mo na sinaan. Isublim iti nasayaat kanya. Ta si aawat aklat takang kuana no bilang laeng. Eh, jak isubli ni Sarina kada kayaw nana. Ay ayatek ti anak yaw. Ket ayatek pati ti mading nga ugali na. No, adaman bilang. Kawan na. Kasta tinapod no nga gayat. Ayatem, ti si bubukal a kinatao ti tao nga ayatem. Nala, intay nga rod pagsasangwanan day tay naluto at taraon. Abalayan. Ante, saan tay kadipay nga agawid? Rabiin. Umyan tayo kanon, tasapaan tayo ti agawid no bigat. Nabartag mo nga may ng tay driver tayo. Anya? Ay, ala, nariga mga agpaiso. Ang mga noan niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver. Nagpintas ti lugar da Sarina anya, ante. Naglawa pa ti paraangan da. Uwin nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi nukas to'y asulag. Wen nga ron, ante. Uri awan silaw ta lagmet. Nagdakkel di bulan. Ha? Ante? Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, jaka mo Ni abalayan sa amin. Ada siguro kinatawaan na. Kasla saan mo't abusis ti bakit jagat katawa, ante? Unaw, ni Sarina. Nanala, aging kinaltil na sigaraw kan ni Sutaw. Sarina, anya ka di talaga tikat katawaam. Gusto na. Itay pa ako manatawa ka. Di mo mo't nga ron ibaga tikat katawaam. Ay na, pasensya mo ti anak ko, Soto, Talaga akastana no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, ano? Kasla kastan, sana bagtit anak ko, Nasag paminsan mo't lakas ta. Kan masapula bantayan, tanudad duma, tumaray arumwar. Anya? Jakman amo no may ranran na laeng wano anya. Katadakan ka no maupay kan ni Sarina. Adapay gundaway mong agbabawi, Barok. Ay, saan na nang? Ikasar ko lap ta ni Sarina. Adakan ka dayta, Basta bantayam nga rod anak ko, Ulitak. Si Kanton, takin kargo kan kwa na, taasawam ka nga rodan. Wala nang. Ay, timarayan! Kamatam ni Sarina, Soto! Wala nang. Sarina! Mabit lang! Uray nak! Di ka tumaray! Sutaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, kwa? Agin-kinamat kami lang nanang. Gagangay iti agayan ayat Agin-nantil da nga kinamat. Ala. Agsagana kayo, ta nakarubatan ti driver yaw. Umuna kayon nga agawid, ta sumaruno kami to kani Sarina. Apay ngaya di kay nakikuyo ga nagawid kada abalayan, Soto. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawid kami to no sa alen na silag nanang. Ha? Ay, sa bagay. Wag. May mayat no pagkalma pa'y tanak ko.
Ano kasto asalag ay talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan ta di mon ton maanusan tanak ko. Isublim ko maana saya at kanyak wan. Taure kas tati anak ko napatigunay kanyak. Takakaiso na nga anak ko ni Sarina. Kumusta ang tirik nam, Sarina? Ala, apay akom kumustain nakngay. Kat sigud mo't amayat tiriknak. Agyamanak. Limpyo man na nakasarsarita to'y nobyak. Dita ka di pa'y agawid ijay lugar yo. Kunam agnaed ta ijay aging gati kasarta. Uy, Sarina. Agawid na nga ruda ni Tibalay. Yam ammo ka karagiti kakabagyan may. Bakit? Ada nadlaw mo, itagbali na manugang ta. Nadlaw nga. Anyat kaya't mo asawan lakay. Hindi na pantayo ni manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam ngagmaymay sa. Anya, ke normal mo day ta iti taaw. No adda malagip mau ang makapaisam. Ket sana baliklikan ti panagisem mau sanaya. Wala, hanggang sa balay, di nadlaw ka ko ni Sarina. Sa balay, di pa nag-isim na. Anya, Akin, agtantanamitim pa inokwa. di lamad madlaw mo alala kayan. Overthinking ka may. Adan sa matiltililing jagbali na manugang ta. Anya, agulay mo ka mamay. Tilay bagbagam. Lay, Na, the tricycle la si Mardang iti batog lakay. adan ti anak ta. Kadwanan ni tililing. Sarina ko na kuma. Kita pa nagsasaom. Tama nga no, anda makanggigken ka. Kat maidanon pa'y kun ni Sarina. Kababain. Panang dadaal, iti agbali na manugang ta, ti kasta nga ibagbagam lakay. Malalala, ingkakit sabtun idan. Tanay, nagadaw ti kargada. Unay kadaswertimon ka anakan. Nagpintas jagbali na nobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samad. Ah? Nyangkel karinyo mo. Saan mo na? Jakto pa'y nagparigat ang nangaram ken kwa na. Oo, patpat siyam. Imposible mo't daytan Ado matarigat ni nagdalalam sakbayan na pasumbat mo. Amang ano pa'y kwarta tinagastos mo ken kwa na kanya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo ta, Uncle? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na, nakapapal ka kaanakan. Kuma, adamit masapulak akas itinobyam. Napintas, napudaw, sexy, kinakaubingan na. Itikas na atawan nyo, Uncle. Adayaw na makasarak kayo, itikas tinobya. Malaksid siguro, no? Ado ti kwartayaw, mapalbalin pa eh. Angam no kastang istambay kailang arudan, artek kayo pa eh. Ay, asino nga, ti mangayat ka na kayaw. Grabe ka mo't nagsasaw, Soto. Gaputa na katsamba kay tinapintas sa nobya. Kunamot na sino kan nagsasaw. Limastog kamutin kanakan. Nini, ay isan mo ta, Uncle. Ibagbagak lang tagpaisaw. Ano ti mga apal kanyak Sarina? Apay ko na. Apay, sutong. Wala, ta nakatumpungak ka na tinapintas anobya. Kat si kanay ta. Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod ano kasta, sutong. Uy, Sarina. Ay ayatin ka, nga oray anyapay ti kinataom. Isungag sagana ka. Tainton madamdama. Mapanta agis tambay iji paglaklakwan da iti barbecue. Ano ti tatawi jay kag? I-display ka man ano biyak. Sika ti kapintasan ditaw. Awan ti kaskan ka napintas ditaw. Nagngingisit dagiti babalasang ditaw. Manmano tinapo daw. No adaman, naasawaan na.
Kasta aya? Iso nga short pant ka no madamdama niya. Kan ag sleeveless ka. Tay orela makasisirap ti pudaw mo. Ta paapalak man lagi ti babaros akalugarak. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinobiyam ka anakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudaw na. Sana balay ta bagbagay na angkel. Wan nga raw. Ay no, nagswerte ka talaga ka anakan. Makapaapal ka. Ay, saan nada kayo ti mapapal kanya angkel? Adu kayo. Kita nyo nga iti babaros dito eh. Nilatan sarina atin nakaiturungan lagi ti matada. Wan nga raw. Apay, awan lat kabsat tanubya mon kanakan. Ay, awan angkal. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. O sige angkal ha. Ta mapan kami biit di ta store. Inak pagmeriendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada ije poon ti kalamansay di ta arubayan. Kita amanay. Na. Dalawag nga makita di ta silang ita. Ha? Ala. Anyat kukuanan. Nakangatumay dagiti duwa nga ima na. Santo, ag tilay. Makita, lihos tao di ko na. Ada tililing na rin sa babae. Tatangiwat mo, mangag na kalakay. Masapaw lang makasarita sa anaimbag di anak ta bakit narigatan. Anya tililingbot nga bagbagayo. Awan mo ta, limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro, ano, basit tibulan, anak ka. Ay ngam no dakkel tibulan, sumraw. Hindi pala anadlaw ko na takin ko na. Ngam nagul uli makaklay. Sumapol kan sa langan iti sa baling asawa, manakaw. Ay, saan na? Ay, ayatak ni Sarina. Diya kung makasapol iti kaskan kuha na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas, no kas jemad. Adaman kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maalapay na dya iti agas. Ay, saus. Soto, anak ka. Agpanunot ka na imbag, Tanariga, ti mailawan. Lay, papanam suto. Inak man makipurdiya, angkal. Isupay ti panangdanda kanyak. Ha? Ay, kitwa na kanakan. Kahit ginobya ngay. Himbate medyo malayaw. Asinot kadwa na ngay. Awan agmay-may sa ta rimarmot dananang kantatang, angkal. Ayaw. Ay, hehe. Alang arod kanakan. Mapankan. Tapnusan ka amaladaw. Naimbag nga oras mo, Sarina. Anyat masapul yu, tata. Siyak ni Karinyo, angkel nak ni Soto. Iswa di kagbabain kanyak wen. Ay wait, kayat mo ti kanan. Ha? Ay, katuwan tata. Adda awit ko. Sa nga bandihado. Wala, pastrikenak nga rudan. Ta iti uneg ti pagsaritaan ta. Sapay lang kumata di nakkuraan iti daytong ibagak Sarina. Sakbay nga ibagak dayta. Kayat ko pa'y nga ipakamo analawa ti dagak. Ngam ni Soto awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding, 3 anuwang, ken 10 ababoy. Ha? Nagadon? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan, saan ka ni? Awan nga rod. Adda atay baboy na.
Parchen mimut intun kasarmi. Akin, adapay gayam lugan ko. Daan na lugan, ngem natibker pay. Pagserserbis ko no mapanak agpalingki. Ay, baknang kangarod ano kasta? Medyo. Iso ano kaya tinak. Duwatan ton nga kinkukwa kanagdisan ni Kwak. Ala! Kaya't nakaday, tata? Well, promise na love at first sight akin ka Sarina. I love you. Kasanun ngay ni Soto, no aklunan ka. Amangan no agunget. No kaya't mo agtaraytan. Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam ngem ni Soto. Aga-agaw nga ulit ang traidor. Awan mo't mading inararamid ko kankwana aping inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bayamaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulan nyo? Jay ulitag kukit di Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bayamon. Sana bale, tasaan kayo pa yan nagkasar. Lipat mo ni Sarina. Ay, nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarinyaw jay nobya ti anak tabakait. Akait, ayan ni Soto nga Ada iti silid na aglala daw, di pa'y nangan. Ala, bayam ta makailiw-liwag tumutla day jay. Naimbag ta di na ibaga asurutan na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken ko na. Tawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan insan? Saan ka na naliday? Kasto yun san, medyo naliday pa Ngam saan una yun? Ay wan insan. Si Mang Putmut tanda angkel kan Sarina dito lugar tayo. Ne, ang tanang ka insan, amang anumang riribok kamot. Saan nun insan? Idi damo kasla kayat ko tagdangran. Saan itan? No kasta, naklon mo ti amin? Sana na nasakit tinakam mo? Saan nun insan? Siyak mo't lang ti marigatan no gurgurak lat taidan. Isa baybay akon kasinsin. Oh, sorry na Itay kapay lang agkatkatawa. Anyat katkatawa maya. Ay, apay ngaya kastaka. Adan samad pangarwam. Taman madlaw ko. Basta kabos. Kastaka. Ay, isublikan sa langan ka ni Soto. Anyati ko na! Ya, kunak, isublikan ka ni Soto ag sinatan. Kasta gayam Kasta gayam! Ala, ang diretso ka ni di balay na sutuan. Ni ka nagsub-sub lilitoy Sarina. Ay, sus! Anya dyan maur-uram ngayon! Ay, sus apa? Di balay ni Uncle Carinyo. Inuram ka nun ni Sarina. Anya! Abay ka no! Ay, diya mo nagapadan sa kano. Ay, kahit, ayan ni Uncle yung ay, nakaruwar ka day, di na balay na! Ay, hapaw. Wanante, iso ti kadwa damang sabsab sa bitapoy. Ay, Naimbagatan na sabsaban na dagos. Diya la kusina tinarugyan na nauram. Ay nasuto ka na kahan. Pangasim. Umay mo sukunan ni Sarina di balay. Ha? Madyakon. Tiyak kayatan na siya babae. Di na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok. Kitsure itinaramid ko. Diyak ang wakas dyan na siya babae. Ano sa mangkal tayo taray mo nga raw? Madyakon ka na kan.
kayat ko na sinaan. Ngam di naman kayat ti pumanawin si balay. Ay na, naglamin man ti panawanan, Dudong. Panaglalamin man nga minan. Agulas ka alakay. Awan sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sabali nga ulas. Itamang pay. Sigud mga agkakaulas ta. Nang puta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito'y? Na minsan laan na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas, tadyak kayat ti adda ka ulas na. Naa. Apay, di na kayata nakaulas, Dudong. Mangtid kakit din iti ulas, nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya kung ti mangirwar. Tayo man maturog ija sa alasan. Apay, anyat sang sagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaida. Anya! Apay, nagapa kayo, aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na yung kanya kon. Anya! Adan sa mo chicks dyan anak yun nanang. Ay, Naminado nga may nanay tagtagainap ko dayta. Kan kaslag parparik na kanyak. ay. Ala. Bayam takasaritak tuman jay anak ko. Palot putag anaimbag. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamu gaya manak ko. Alala, umay ka, subrikan. Yaman na na. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime mak iti trabaho na na. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak na lang. Makituro kak dito yan. Tamasapak to lang agawi din ton bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Anya mo day siya babaen? Pati dagita, ipulong na kada kayo? Uraya sino mo siguro nga asawa. No sigod ngagkakaulis tayo, takala at adinan kayat, ti makikaulis kin ka, ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Maumuma ko ni ti ugali siya manugang yun na. Kano nagsingput jay asawam, nasikaso ka na kayaw nga aga-ama. Wala Ngam, nagngiwat. Managatapay. Marabyanak labasit. Nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagda magsiguro no papapanam. Kanayong kamuingamin na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kin ka. Ay, awan nanang. Pangasiman mo. Tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap-atap. Ngam, awan babae. Awan nga road. Awan, nanang. Nagturo kami di rabi Dudong. Ay na, paulit-ulit mo dito adamag. Sinong batak lang nga di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Ape nga ro na di ka nagawi di rabi Ape naturog kay Jay. Narabyan ka siguro man na niya. Iso di ka nagawi ditoy. Ape nga kasta kamot kan Dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Maladaw akong ititrabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan eh? Napsugak. Nagkapiyak ija balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay, di mo pa'y kayatan. Ibaga man tagpay so, Dudong. Maumuma ka kadikan nyakon. Saan atila damdamagam? Makarengreng ka. Sige tanay, aldawon. Matrapik ak tumanan. Ha? Nasapa ka matita, Dodong? Oh, Jenny, I miss you. Alala. Mabigla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita ken ka dito, yun. Awan overtime mo ita? At ako ma, nagpakada ka manan. Takayat ka ama ka din na. Agyaman nagtudong.
Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Uma nga rodan kang kuana. Si katikat ko akadan na Jenny. Ano pa lang marutiar aramidem. Sinaamun aja gurang a live-in partner mo? Uy, talaga sina ako ton. Timing laeng, Jenny. Nam namaag day tahan. Well, si katikat ko ay altar. Si katikat ko akadan na itag na nayon. No kasta, ikasar na ka talaga, Dodong. Uy, ko nang larod. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ama sinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Lakay, agbababain samot jay anak ta. Pag ko naamag, Win ta idinaturog dito'y balay. Adda kain inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya! Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapuan na nga agatap. Tida pa'y lang amin agkasar. No ko na mga agbababay. Apay apagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At dadwa nga anak dan lakay. Anawaan takit di jay anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ti aramidin na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Kada kayo pala ang ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kun pagbakasyonam, Apay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan tatang? Agbati da. pagbakasyonam aya anak ko. Basta adayo a lugar nanang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pala gawid ija balay. Pakikumkumustayon to dagiti ubing ha? Nalang arud Basta ibat siyam ida iti allowance da, takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak maitalak kini Ana ti kwarta. Ni Ana ti pangtidam ta iso ti asawang baraw. Amangan no pagsugal na lang ti kwarta tatang. Nanang. Pagsugal na? Kaano pa'y nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay ngay apadpadak sumutin jay asawam anak ka. Alakit din. Alaan yun ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakada kini Ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay nga yakas jeje anak yu tatang. Napanak lay je palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matan pinilit nga inam mo. Ha? Kun konsensyan yun sa mga minti mading araramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko? Ano ka na yun, may abagbagaan di anak may? Apay nga ron nakas jay na ngay. Basta pumanaw latan no kay kaya na. Agpayson sa mga minti nabayagan nga atap ko. Adan babae dyan anak yo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino te ayan na balasang ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kun dyan anak yo. Anya? Tiyan mo na, agbakasyonak. Ngam di dalaan mo adito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga ron. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko ti pag naidam. Ay, saan Sigurado amang riribok day day. Sapay apera day ja babae. No kasta, makalawas mo lang nga agnaid dito eh. Makitan to, Jenny. Ano kas ano, dito yan ti pagyanak itag na nayo. Oh, agyaman at dudong. Talaga gayam alav na. Oo na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uwan nanang.
Adda nagdamaga kay Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na. Sana pud no ang nagbakasyon ta anak yun, nanang. Anya? Kahit pagturturugan na nga rod ngay. Day tati sumaruno at akwatag, nanang. Ha? Mapanlakit din tay atap ko. Adda siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatag day ta. Ada tao, Jenny. Adan sa sanga ilim. Awan mo't namnamaag asa nga ilik itahani. Asino nga rodeta ngay? Ay, bayam, inaklangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ta sawak. Dodong! Oh my God, ito eh! Dodong! Apay, honey. Ha? Apay nga ka dito'y ana. Hani tarupam. Amay ko. Ana pa nga asima. Di ka agiskandalo dito'y. Kunak tupay kat. Di husto tinabayagan nga atap ko. At da babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na sa yada ito'y. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kastoy kanyak, Dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat na agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya. Wen manang, aklonem kumatigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasan kayo nagkasar. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao. Ta sana sikat ti kasarsaritak. No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tadikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong? Supurtarak mo ida tatang. Jak mo't ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay apanagsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Jak mo't nga rod ay ayatenin ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpintas atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awaden! Naulaw kan Dodong. Inulaw na kadayta babae. Ay ayatek ni Jenny tatang. Isuti ka laysak. Ay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo ni Jenny ah. Kan nasingpad. Awan makunayo kin kwa na, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Agawit ni Jebalay dananang kintatang ko. Ijain ti pagnagdanta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawam. Mabutungak todo. Saan? Kabutang naklay jay. Kan mo isa, awan karbangan na, tasan kami ang nagkalay sa. O sige nga Rod. Tapno makatipid ta iti abang. Ang kasla masadutak mo agtrabaho iti mall. Makabanog mo't ngamin ti ag sales lady. Agmal-malo man nakatakderak. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha? Sige nga Rod. Agyaman na ka. Agtagibalayak langan Dodong. Ipamaysak ti mga sikasukan ka. Nay, apay ngay asika ti agin innaw bakay. Sika lang aruden tinaglutaw, sika apay ti agin naw itinanganan tayo. Anyang iti kukun di manugang mo. Ha? Diyan mo. Nakaidama rin iti silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla isupay ang ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong. Tabagbagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dodong? Inak-ika ni talawans na kita anak ko, Jenny. Anya? Ay, saan? Iti anya agapupay lang kam ida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga Roden iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Taipaw it ko iti lugar mi. Siyak ti rumba nga pang tidam iti sweldom, Dodong. Jenny? Agtungpal kay ti kayat ko. Wenno, agsinatan. Agawid ako iti lugar mi. Ay, saan ha? Saan ka di aday tasinsinat ibagbagam, Jenny? O sige. Di akong ikan iti kwarta dagitan anak ko.
Idulin mo nga ruden ti kwarta. At ti kwarta. Sige, taipauit ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, wen gayam. Mapantan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Kaano ta amaban, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kan ururayak ti pawit mga kwarta ngamjak mauray. Di kalamasyan ni ti amam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnod na pangalaan may ti kanan bay. Kan kang runaan ti amin kanan nagitang nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon dagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay ano alamidan, tanay. Marigatan kami ni ti amam. Alamidan na 5. Ha? Katwanan Lukasta. At dali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa ken maikatlo, sabali mo ti amada. Ket dagiti mo't maikapat ken maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak idaaminen. Anya, kunak man no balasang ka. Ket balasa kang muta talaga. Naganaka ka balasang. Saan lang amin na madlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya. Di na kun kayat. Tanaamwamon nga adalima nga anak ko. ang kukwa. Saan ba't kidi? Naklatak-laang, Jenny. Ket, anya ngay. Okay ka dilaang ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito Tapno maasikasok ida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigud adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Kadanya nga rod ngay. Wana. Diyak ngamin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun? Ipadlaw da launay adidak kayat ta manugang da? Ad payad tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay ta 5 asyuman na. Iso timang biag amin kadagi jay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot daya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kananda. Andersamo nga min jay anak talakay. Kat madlaw may ngander disaya di anak ta. Paspasurot ijay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak agtrabaho. Tadi mo't mangtod apulos di anak yu iti para kadagiti anak na. Ay, hawin nga rod Jay saan na apo to hindi supportaran nan. Kasanaon dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka dananang ko Uray tad datay burido kakabsat mi ang katulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may. Ada ka sa pulan dagiti ubing iti pagadalan da, Dodong. Yegmon ti sweldom no nakasweldo kan. Intun bigat pelang ti suldok, Jenny. Okay. Mapanak nga ro di opisina yung intun bigat. Ta siya kung ti mangalay ti sweldom. Siyakton, Jenny. Itad kumalakin ka apaman ang makaawid ak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagas tayon. Inkan to dumawat ka dananang kantatang mo.
ta adu ti bagas da. Adu ti irik da. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta, paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumulod man pa iti bagasyo. Tasukatak to no adda kwartak. Na, apay, naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw, takasanaw, nagadumot ti pakpakan ng anak ko. Agasam ngay talima, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya ngay kat anak mo't dagi Jenny Jenny. Ken imbilang kumatin idang anak. Masya anak kadakwada. Masyan ka kadagitisan mo aputot. Ngam jay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may. Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida, nanang. Kasta no kasta kumapay la ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapan kalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Ni, awan nagsasaur Di ko na yun. Jack makadlaw? Ay, di nakpadpadasan Isumat la, Jack mga abang. Tadag sasaor? Jenny! Ha? Ni, Dodong, apay nga da ka dito Isumot la nagbit a may busti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid kuking ka. Kwa, italaang mat, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjak laing kang kano dagiti dandanon da kanyak. Ngampudno gayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, apay di ka gulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagiti daddo mga ulas. Diyak kahit da ka ulas na. Naglawa mo ti ulis ta. Sigod mo't nga kang kaulis ta. Mga lakay ti may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga rod. Dodong, kano ngay ngagkasarta? Saan ang ti kasar? Anya? Kunam, ikasarnak. Idi dayta. Ngamsan itan. Manugal ka magayam. Kan marigatan ako namang biyag kadagit anak mo. Iso nga isublim itan kadagit itadakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga rodan. Napatpatag dagiti anak ko ngamsika. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng ti kayat ko ken ka? Si Mangpit kanon ni Ana. Ingka pasyaran Mga no adda pa'y tsansa maurnos ti amin kada kayo. Mapakawan na kata ni Ana, nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo imbag dayta anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay kamat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latamat, Ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart, who is that? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino si foreigner dito o nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atayam amo ka. Ay, saan? Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, Ana, mapanakon.